bersihin. Jadi ini kita mau unboxing untuk air purifier tipe Sharp. Tipenya tuh VPJ3A0YB. Pokoknya kayak gini. Dia tuh katanya dual action, terus sama dia tuh ini untuk size nya 23 meter persegi. Jadi ini untuk di kamar sih. Ini juga ada ionnya gitu. Coba kita lihat ya. Ini untuk penjernih udara ya guys. Bisa. Yeay. Ini dia warnanya. Di sini sih bilangnya warnanya black, tapi dalamnya putih. Oh ternyata blacknya itu atasnya gitu. Nanti kita cobain. Terus ini dia ada mode-modenya. Ini ada on off nya. Nah, nanti kita coba. Ini nih setelah udah dibuka kayak gini. Sebelum dinyalain, isinya tunjuknya ini harus dibuka dulu. Harus tarik aja. Terus ini harus dibuka dulu plastiknya, cobanya. Udah biasa aja loh kayaknya. Ya, gitu deh pokoknya ya. Terus ini Masukin aja ya. ini gunanya untuk apa ya? Yang Buat atasnya. Nah, jadi ini gini aja, biasa aja kita taruhnya ya. Oke. Terus nanti ini dipasang kayak gini, ini kayak filter di mobil gitu loh guys. Ya pasang. Iya kayak gitu dipasang. Terus dipasang lagi penutupnya. Gampang banget sih buka penutupnya ini. Terus abis itu di sini kan ada tombolnya. Ini ada 4 tombol ya. Ada 4 tombol nih untuk on off nya. Kita nyalain dulu. Nah, terus ini untuk pengaturan waktunya. Misalkan ini 4 jam. Terus ini 8 jam. Nah, ini nanti ada modenya ini untuk tidur supaya nggak terlalu berisik yang kayak gini. Terus nanti ini kipasnya medium, yang ini kayaknya lebih kencang gitu. Tuh kedengaran dari bunyinya ya. Terus kayak ini anti dust, ini anti debunya, jadi tinggal dipencet aja gitu. Kayak gitu deh. Jadi guys, ini untuk informasi tambahan aja. Di sini kan ada ion untuk ion plasma cluster ya, gunanya untuk membunuh bakteri. Nah, ini cara ngaktifinnya. Sebentar, ini matiin dulu. Nah, ini kan tadinya kayak gini kan, belum ada biru-biru kayak gini. Nah, kalau mau diaktifin ion plasma clusternya ini, tinggal ditekan 3 kali. Di sini ada petunjuknya juga sih, press 3 second. Jadi kalau udah nyala kayak gini berarti ionnya udah nyala gitu. Jadi ini untuk membunuh bakteri gitu deh. Kayak gitu. Nah, ini emang fungsinya untuk beli barang ini tuh emang buat untuk bayi gitu loh guys. Dan kan zaman sekarang lagi ada virus corona ya, jadi kayaknya ngaruh deh untuk membunuh virus-virus gitu ya. Kita coba aja karena ini emang bagus banget kalau yang punya bayi gitu. Bayi pokoknya anak kecil di bawah 5 tahun nih cocok banget.